Okay, ini adalah sambungan kepada video mengenai chapter 4, okay, multimedia hardware. So next we will discuss about the output devices. Okay, as we remember, the input devices are used to enter data into the computer. Output devices are used to display the data, okay, either on the screen or as a hard copy in the form of printed diagrams or printed text. So the most common output device we use is the monitor. Okay, so monitor screen size is actually measured diagonally across the screen. Okay, when we say 15.6 inches or when we say 14 inches, we are actually measuring. Okay, we are actually measuring in the diagonal. This is what the diagonal. So 15.6 inches. Okay, we do not measure the length, the width, nor the height. Okay, we are actually measuring it diagonally. So the resolution of the monitor. Usually when we buy a monitor, people will say about the resolution. So the resolution of the monitor is the maximum number of pixels it can display horizontally and vertically. Okay, so resolution is usually stated as 800 times 600 or 1024 times 768, 1600 times 1200. It means that for the width, there are 800 pixels, and this is for the height. Okay, width, height. Okay, so pixels. What are pixels? Pixels, short for picture elements. Okay, picture elements are the small dots that make up the image displayed on the screen. So actually, in our screen, it is actually made up of very tiny dots. Okay, and for each pixel, okay, it can have different colors. So when we look at the monitor under a microscope, we can see these pixels. Okay, the more pixels we have, then what we have the display is actually much better. Okay, so the spacing of the screen's tiny phosphor dots is called the dot pitch, typically 0.28 or 0.26 in millimeters, meaning these are the size of our pixels. A screen with a smaller dot pitch produces sharper images, but it is also more expensive. Okay, so pixels are small dots that make up the image displayed on the screen. Okay, every photograph in digital form is made up of pixels. Okay, photograph in digital form. Analog, they are not made of pixels, but in digital form. So pixels may be round or square, and they are typically arranged in a two-dimensional grid, meaning that we have width and height. Okay, so when we look at this picture, okay, when we zoom in, then we can see this picture is actually made up of pixels. Okay, these square pixels. So this is a digital image. Okay, this is not an analog image. This is a digital image. So the more pixels you have, the more close the image resembles the original. Okay, so remember that. The more pixels you have, the more closely. Maknanya lebih banyak pixel, okay, pada screen tu dia ada lebih banyak pixel, maka gambar yang kita dapat tu adalah lebih kalau orang kata sharp, okay, lebih macam tajam dan juga lebih menempati image yang asal. Okay, so in order to produce graphic, okay, in order to produce graphic on the screen, a video actually needs a video card. Okay, video card is not a card, it's not a paper card. Okay, these are what we call video card. Okay, it's actually a small board that we can insert into our PC or our laptops. So video cards are entered into the AGP slot. Okay, look at this picture at the bottom. This is where we slot in our PC, our video card. Okay, we slot here. Okay, these are what we call slots.
Okay, kita masukkan dalam slot-slot ni. So video cards are also called video display adapters and graphic cards. Okay, so those who like to play games, you will need a PC, okay, with a good graphic card. Okay, those old PCs, what happens is when you play games, you will find that your images might be delayed. Okay, kalau kita dalam BM kita pakai sekat-sekat, okay, ataupun tidak, tak jelas. So many video cards contain separate processors and dedicated video memory for generating complex graphics quickly without burdening the CPU. Okay, kenapa kita kena ada video card ni? Terutamanya kalau kita main game, kalau kita buat image processing, contohnya kita guna Photoshop, kita gunakan AutoCAD. Okay, ialah kalau kita tak ada video card ni, ia akan membebankan CPU, especially untuk game di mana grafiknya berubah dengan cepat. Okay, so ia memerlukan satu CPU tambahan dan juga memory atau ingatan tambahan, okay, untuk membolehkannya, ia membolehkan grafik yang berubah dengan pantas tu diproses dengan lebih cepat. Okay, next we have the first type of monitor, the CRT or cathode ray tube. Okay, cathode ray tube monitors. So CRTs are very big, okay, they are very heavy, and they also use more electrical power. So but they were the first monitors, okay, for computers. So the CRT monitor contains a large cathode ray tube that uses an electron beam of varying strength to paint a picture onto the color. Okay, so dalam tu dia ada satu tube CRT yang besar. So biasanya ini yang akan memancarkan, okay, image pada screen kita. So the most computers nowadays use the flat screen monitor. Okay, flat screen monitors are flat panel display that usually uses an LCD or liquid crystal display screen to display output from the computer. Okay, menggunakan LCD dan juga sekarang ni banyak dah screen komputer yang menggunakan LED. Okay, LCD stands for liquid crystal display. So flat screen monitors are lighter and less bulky than CRT. Dia adalah lebih ringan dan tidaklah sebesar screen CRT. It also consumes much less power. Okay, menggunakan power yang lebih kecil, dan tetapi they are more slightly expensive than CRTs. Okay. So other than projecting our output onto the screen, we can also print hard copy of our data. Okay, we print using printers, and the first type of printers which is very popular because they are low cost are the inkjet printers. Okay, these printers form the image on the page by spraying tiny droplets of ink from the print head. Okay, so dia akan spraykan dia akan spraykan ink daripada head dia, okay, daripada dia punya keluaran ni, dan ini yang akan dijatuhkan pada bahagian kertas kita. So most printers need several colours of ink, okay, dan biasanya terdiri dari 4 warna ni: cyan, yang biru-biru tu, yellow, magenta, okay, yang warna kemerahan, and black to make colour images. So bila dia akan gabungkan 3 warna ni untuk menghasilkan image warna yang kita kehendaki. So inkjet printers are inexpensive, they are cheap, okay, but it is costly to operate in the long run due to the cost of consumables, ink cartridge and special paper. So kebanyakan inkjet printer ni walaupun murah, tetapi dia pada jangka masa panjang, okay, ia akan sebenarnya menelan lebih banyak kos, sebab ink untuk inkjet lebih dia cepat habis. Okay, lepas tu kita kena beli cartridge and then kertas yang khas. Kita tak boleh print, kalau kita print pada kertas 70 gram, kita akan dapati image kita akan macam rosak. Okay, so kita perlukan at least 80 gram ke atas, kertas 80 gram ke atas.
So this is how the ink cartridges look like in the printer. Okay, dia dibahagikan kepada 4 warna ni. So setengah printer kamu kena beli 4 warna tu dalam satu cartridge. Oh, tapi kebanyakan printer kita boleh asingkan cartridge ink ni. Next we have the laser printer. Okay, laser printer produces good quality images by the same technology that photocopiers use. So, ia menggunakan teknologi yang sama seperti mesin photostat. Okay, and laser printers are faster than inkjet printers. Dia lebih pantas, okay, semasa mencetak. Lebih mahal, okay, costnya lebih, bila kita nak beli tu dia lebih mahal. Even dia punya drum atau ink drum tu lebih mahal, but they are cheaper to run in the long term. Tapi untuk jangka masa panjang, laser printer sebenarnya adalah lebih murah atau cost effective kerana ia boleh digunakan untuk print pada pelbagai jenis kertas. Kemudian satu drum ink tu ataupun cartridge dia boleh tahan sampai beribu-ribu cetakan. Berbanding inkjet tu mungkin dalam nilai berapa ratus muka surat kita dah kena ubah atau kita kena tukar. Okay, so other than printers and monitors, we also have the speakers. Speakers are used to output audio sound. Okay, most speakers on PCs are built-in. Kita ada speaker yang dah built-in atau dah ada dalam PC atau laptop kita. Okay, and also we use headphones, okay, also for listening to music, and most gamers they like to use RGB headphones. Okay, for lecturers who use online class, we also use headphones, okay, to listen easier and better to our students. Okay, for the last part in the chapter 4, okay, we shall discuss about the communication devices. Okay, we had discussed about the input devices, output devices. So in between that, we also have the communication devices. Communication device is a piece of equipment or hardware designed to move information or data from one place to another. Okay, in other words, allowing one computer device to communicate with another. Okay, when we want to communicate with another computer, so we need these communication devices. Not even just for computers. For example, when we want to communicate between a handphone and a PC, okay, handphone and a tablet, we also need communication devices. Okay, the first communication device that we shall discuss is the network interface card. Okay, network interface card. So just like the graphic card, okay, these are special cards or special PCBs that we need to slot in our laptop or PCs. Okay, and so computers that need to be connected to the network need a network card. So most computers nowadays have this network card inbuilt. Okay, we do not have to buy it separately. So computers on a network need to be able to communicate with the server and with other computers. So in order to do this, a network interface card (NIC) is required, or built-in network chip is included on the motherboard, such as in laptop. Okay, in laptop they are included or built-in. Okay, mereka hanya pada laptop hanya gunakan IC yang khas dan memang ada pada motherboard laptop. Tapi untuk setengah PC tu kita kena tambahkan network card ni. Okay, di bahagian belakang PC. PC maksudnya komputer yang kita gunakan desktop tu. Dia bukan laptop. Okay, laptop ialah komputer riba yang kita boleh bawa merata-rata. Tapi desktop tu yang ada wire, dia monitornya asing dan sebagainya. Itu adalah desktop. And network card ni yang akan handle semua isyarat-isyarat network yang physical. Okay, the hardware handles all the physical network signals, and the NIC allows data to be communicated to and from a network computer. Jadi kalau kita sambungkan komputer kita kepada satu jaringan network, kita sambung kepada internet di rumah, okay, bukan menggunakan wifi tapi menggunakan kabel, okay, semuanya diuruskan oleh bahagian network card.
Okay, next we have the Wi-Fi card. Wi-Fi card is used untuk kita sambungkan PC atau kita punya laptop kepada isyarat Wi-Fi. Ingat network card tu kalau kita sambungkan kepada internet menggunakan kabel. Tapi untuk Wi-Fi kita gunakan isyarat sahaja. Gelombang isyarat sahaja. So when you are using your computer on a wireless network, you need to be able to send data to and receive data from the server and other computers on the network. So kita boleh gunakan, kalau untuk laptop, IC Wi-Fi ni dah siap pada motherboard. Kalau PC-PC yang besar yang lama tu, kita kena beli Wi-Fi card yang khas. And then kita juga ada untuk laptop. Kalau yang tak ada Wi-Fi yang siap tu, dulu kita kena gunakan Wi-Fi dongle ni, dipanggil Wi-Fi dongle. So dulu Cellcom semua tu kita kena beli. Dia macam macam what do you call it, sorry, dia macam memory stick, yang kita cuma masukkan menggunakan pada USB port sahaja. So biasanya kita kena beli tu dan bayar sewa dia kan, mungkin RM50, RM30 sebulan. Sekarang ni dah tak popular sebab kebanyakan laptop dah ada Wi-Fi card atau Wi-Fi IC yang inbuilt pada motherboard masing-masing. Next we have the communication device, ISDN. ISDN stands for Integrated Services Digital Network. So ISDN is a set of communication standard. Ia merupakan piawaian untuk communication digital menggunakan sambungan telefon. ISDN is a set of communication standards for digital telephone connection. Merupakan piawaian komunikasi untuk digital, komunikasi digital menggunakan sambungan telefon, dan kita boleh transmit atau pindahkan data serta suara, menggunakan talian digital, dan biasanya kita gunakan talian telefon. So before ISDN, sebelum adanya ISDN, kita tak boleh hantar data melalui talian telefon. Talian telefon bukannya talian digital, dia adalah talian analog, so satu talian saja. The ISDN takes all kinds of data over a single telephone line at the same time. Jadi ISDN ni membolehkan semua jenis data, sama ada data suara, digital, gambar dan sebagainya, semua tu dia boleh transmit melalui satu talian single sahaja. As such, voice and data are no longer separated as they were in earlier technologies, which use separate lines for different services. So kalau teknologi lama tu untuk audio dia guna line lain, untuk grafik guna line lain. So apa yang berlaku ialah kadang-kadang tu ada grafik tapi tak ada suara, atau ada suara tak ada grafik. So gambar rajah menunjukkan ISDN. So ISDN ni yang sambungkan antara satu PC dengan PC yang lain melalui talian telefon. Dan biasanya PC ni terletak jauh antara satu sama lain. Dan untuk memastikan ISDN tu boleh berfungsi, kita juga perlukan peralatan lain. Contohnya seperti modem. Modem is a device used to convert digital data to analog data in order to transmit it over the telephone network. Ingat kalau rangkaian telefon tu adalah isyarat analog, tetapi data yang keluar daripada PC kita ialah dalam bentuk digital. So kita perlukan modem ni untuk ubah data dalam bentuk digital daripada PC kita kepada bentuk analog supaya ia boleh dipindahkan melalui rangkaian telefon. Lepas tu bila sampai dekat komputer satu lagi, tempat yang kita nak hantar tu, data dalam bentuk analog tu perlu diubah balik semula ke bentuk digital. Di situ pun kita perlukan satu lagi modem.
Okay, so dalam kata lain, kalau kita ada satu PC, okay, kita sambung kepada modem. Okay, lepas tu kita ada ISDN kita. Dekat yang hujung satu lagi, kita juga perlu ada satu modem untuk disambung kepada PC yang kedua. Okay, so dari sini digital kepada analog, dan dari sini daripada analog balik kepada bentuk digital. So nama modem tu sebenarnya ialah untuk modulation and demodulation. Okay, masa dia ubah daripada digital to analog, data tu modulate. Masa dia ubah balik dari analog ke digital, kita demodulate isyarat tersebut. Okay, so gabungkan kita dapat modem. Okay, dan ini mungkin jarang kita jumpa. Okay, kabel modem. Kabel modem ni adalah alat yang membolehkan kita sambungkan PC atau komputer kita kepada local kabel TV line. Ini kalau kita gunakan talian TV menggunakan kabel. Okay, so kat Malaysia ni kita banyak gunakan macam untuk Astro, biasanya gunakan satellite. And then tapi kebanyakannya sekarang ni pun dah tukar kepada bentuk digital. Okay, kita kena ada talian atau kabel line tertentu untuk menonton TV kabel. Okay. Dan kita boleh receive data, kita boleh terima data dalam saiz lebih kurang 1.5 megabit per second. So a cable modem can be added to or integrated with a set-top box that provides your TV set with channels for internet access. So ia membolehkan TV kita diubah seolah-olah menjadi macam satu PC, okay, di mana kita boleh akses internet. So kebanyakan TV sekarang ni dah kita panggil sebagai smart TV. Okay, semua tu dah integrated. Okay, integrated di dalam kita punya TV. Jadi kita tak perlukan lagi kabel modem ni. Tapi di setengah-setengah tempat masih menggunakan kabel modem. Okay, so kabel modem ni kalau kita lihat pada gambar ajar di bawah ni, okay, dia akan sambungkan daripada plug kabel yang dekat dinding. Okay, lepas tu satu lagi kabel kita akan sambung kepada komputer kita. Okay, so ini adalah bentuk kabel modem. Ada dua jenis, okay, yang ditunjukkan di dalam slide ni. Okay, ada juga yang kalau untuk pengguna-pengguna tertentu, okay, dia nak dapat akses kepada siaran TV di Indonesia dan juga Thailand, mereka juga ada beli alat-alat, okay, yang bertindak macam kabel modem ni. Dan alat yang tidak kurang pentingnya, okay, lepas modem kita ada router. Okay, router, it is a very important network communication device. It is responsible for sending network traffic to its correct destination. Okay, router maksudnya dia ambil data tu, kemudian dia akan hantar data. Router ni akan menentukan ke mana data tu akan dihantar. Okay, it works by reading the destination network address within each data packet and sends it along its way. So macam mana dia boleh tahu data tu nak hantar ke mana? Okay, di dalam data yang kita pindahkan biasanya akan ada maklumat mengenai hala tuju ataupun di mana data tersebut tu patut dihantar. So router ni akan baca data tersebut dan kemudian dia akan tentukan di mana tempat dia akan dihantar. So dalam satu network atau rangkaian besar, kita boleh ada banyak router. Okay, so kalau siapa yang ada wifi dekat rumah ni, kamu biasa jumpa yang modem tu, yang kotak yang lebih kecil warna putih. Okay, kemudian next kita ada router. So kalau untuk wifi memang kita perlu ada router ni. Okay, so itu sahaja untuk kuliah bagi chapter 4. Okay, seterusnya nanti kita akan lihat kuliah untuk chapter 5, Multimedia Authoring. Terima kasih.